Gremo po bližnjici, koga jebe. Oooo, shit the fuck! Kje se to pa dogaja, Dino tle vse dojaja? Končno Forza 5! Škaj zdaj fora proti tem Forza 5-ki? Ker dejansko se furaš po desni strani, tako kot bi se mogel voziti. Ker Forza 4-ka je bila na levi strani. Pa škaj mene zanima, zakaj ni nobenega na cesti, kje je folk? Op. Aj! In bi se že ubal. Že bi se ubal, človek božji. Zato, fantje, punce, pa je to toliko znižan, da sem zaštekal. Ne! Zezal, glej zadnji pogon. Zaštekal sem v prvih 2 minutah. Ajde, gas. Oh my god, dobesedno sem nasedel. Ajde. Gremo ven. My Horizon, moji avtomobili. Kaj imamo mi v moji garaži? Ok, se pravi, imamo Supra, imamo Intenso Emocionale, X5M Forza Edition, Corvetta, Charger, Bronco, Focus, Escort, Senna, McLaren, Lancer Evolution, Taycan, Supra Old School in Porsche GT. Supra Old School, da vidimo. Oh my god, gledi to, stari moj. Da vidimo noter, kaj še zgleda. Malo smo ga zadriftali. Ajmo ga. Ajde, idemo. Ne vem, kako noc gleda. Na desni strani, kaj te pravi Japonc. Stoj tam, da ne bi slučajno vletel. Ko gre sploh tale? In preca, 230 že. Aj! Jebote, kiš, jaz sem pravi kamikaza. Smiri, Dino. V mestu si 50 km/h. Kje ste pičke? Ko sem jaz jebač? Ko ga jaz se spalim čez špansko selo. Saj jaz sem hitrej prešaltil, kakor igrica dojela. Jaz mogo z levo bremzati. Aja, kar brez klopke šaltam. Sam sfukal sem motor. Kaj pa z ročno? Stari moj, to volan je tuk težek. Ok, zdaj je že tema, gremo malo pičarenje. Druga, 8000 obratov in v tretjo. Gazdo, jaja, ne šparaj! Kva sem ga prestavil, sem tole zamuja. Jaz prestavim pol ure rab. Nižjo. Bremzi. Ujebote. Malo ročne, malo drifte. Skozi preveč zavijam v desno. Malo po sklopki. Sprav Forza 5-ka smo v Južni Ameriki, kakor jaz vem. In končno smo se rešili one bedne Velike Britanije. 100 metrov do destinacije Horizon Mexico Circuit. Pa da vidimo dejansko, kaj tukaj počnemo. Solo. Izbral bomo zdaj en avto malo drugačen in sicer Porsche stari. The Porsche RS, GT2 RS. Teh Porscheov je toliko, da dejansko jih sploh več ne ločujem. Že, ali pa? Ja, ker je fucking Charger me prehitil po speški. Kakšen je to Porsche? Shit, to je pa zajeban. Porsche se kao drži ceste. Pa gledaj ti. S čoj boš jaz zavijam, on kar ugrajo, si ti normalen. To je goldofija, jem pušno, stari. Jem dobesedno pušno. Jaz sem smotan, majko moja. Ajmo. Sam, feeling je pa dober. Idemo! Kje so pičke, Dino fura Porsche? Ne more krvine spelati, jebem ti Porsche. Ka baba vidi, Dino ne more iti v vink, ni šan. Ali nima vez, ne bom jaz tole editu pa glumil, kaj ostali, kao oni ful zmagujejo. Nek se vidi, kako normalan čovjek. Puši še enkrat grem od začetka. Tokrat me note zajebal. Spelo sem ko krvi. Kaj zdaj? Pičke! Kaj Dino ve, kako spelat. Makrte se. Fucking glupi. Ja, ker kombi me prehtel človek, baš jaz po Poršu. Alo? Kaj je to? Gangbang, pizda. Kar Herbie me je prehitil. Itak, jaz v tretjo prišel. Tale volan. Treba ga držati. Bremzi, tretja. Gremo not. Graja, moj prijatelj. Še drug. Pa da je pejtu kurac.
Kaj je s tem avtom? Kaj je s tem avtom, čov? On kar sam bremza, kar sam fura. Še enkrat. Spelo tako kot oni. Kva ste tako počasni tokrat, jaz moram spuščati gas. Pa kva je s tem folka, pa ni to Demolition Derby, pizda. To se kar zaletavajo. Šok moj Porsche več stov, kot tvoja cela familija. Kaj je s tem avtom? Ta avto kar nekam zavija. Kaj to? Kar težo flipa z leve na desno. Kar Titanic jebote. Jaz zavijem desno, on še pol ure zavija desno. Glej, koliko ima zamika človek. Pa nisem jaz slab, to je avto sjeban. Niste mislili, da sem jaz slab. Ma fora je v tem, človek v tem. Glej. Težak kot Titanic. Glej to, pol ure rab, da zavije. Glej to. A ste videli vi to? Jaz desno, on kar še levo. Gas, drž se. Bremzi, tretja. Glej, levo zavijem, on še kar desno, glej. Pol ure, daj goni se. Ok, tokrat bomo zamenjali avto in sicer bomo vzeli nekaj drugačnega. Ok. Ko je to bolj spelo, kot Porsche. Ko jaz sem prvi za šalo. Zvok ni to hud, priznam. Sem kvaj beden proti Porscheu. Ograja, moj prijatelj. Kva pa je s tem avtom? Kva pa to rab toliko časa? Oh my god, tom kamera ne gre. Boš pel to krino ali ne? O majko moj, tala je jadan. Ta je prav jadan. A veš ono v slovarju, kad pogledaš pod besedo jadan, pa kaže tegale Forda. Bremzi, tretja, da vidimo krivino, če znam spela. Ujebote, takoj ga zanaša. Drift. Super. Zavi! Joj, ograja, moj prijatelj. Daj model, ne v polje, ne v koruza. Jebem ti. Dobar, stari moj. Pa je to bilo. Celo spelo sem. Pa smrkam skaj malo off-road. Ampak zmagal sem. To je to, da winner. Winner, chicken dinner. Ajde, pare. 4 čukov, yes. Gremo pogledati dejansko, kakšne avtomobile imamo za kupati. Koliko imam jaz keša sploh? 132 čukov, ok. Pine imamo, AMG, Apollo, Ariel, Aston Martin, Audi so tlele, pa imamo BMW, Ferrari, stari, Pista, 488, Pista tam je lepka svina. Ford ima razne Mustange, hudo, 500 evrov. Evo je moja S2000. Pah, ni razmišljanja. Kup moja S2 Jurja. Čista Honda, stari, prav slišam jo. Ajde, gremo zdajle malo dejansko sprobati končno hitrost. Sam ga prdeka. Prav prdeka ga. To ima že odprt avspuh. Meni se ta rezek zvok ni toliko všeč. Prav na fartken. Ampak rola pa se. Vitek! Kurba je počasna v igrici. Kaj se navadaš na une hudobije. Sam ti da feeling, da leti ka prasica. Roland! Ne daj bože, da se zašaltaš, stari. Ode motor. Idemo. Gas, ajde, vidim koliko je končna S2000. Peta do konca, 260. Šesta. To je to, konc. 240 končko, 2.0 motorček. Največja fora je, ka men folk na Instagramu, Dino, zakaj mi daš turbo na Hondo? Čo boži, življenje ni igrca. Šti koliko te stvari stanejo? Stari spoiler mi bo odfukal. Rola se, rola, 230 rejta, ajmo. Oh my god, klad sem znal, 240. Ajde, rolaj se, 250, a bomo pršal. 249, ajde še enega do 250, še enega do 250. Ajde, še en. Dojemo. Ajde. Noč se prijem do 250, jebemo, tole kliče po nastavitev oziroma tuningu. Piči milojka. 225, 253, pokal. Sam rabo spokal sem zov. Ja prav, če bo se držal tole polni gas do konca. Drž se. Ne odrebo. Hudo stari. Kaj pa če gremo mi pogledati, če imamo kaj denarja za tuning tegale? 5 konjev, 10 konjev, največ 15 konjev, kupili smo turbentice, 20 konjev, injektori, pa če mi pojačamo zvok avspuha. Jebote, gled ti to, zamenjali smo odmične 50 konjev gor. Ventili dirkalni, blok, race engine blok, bate zamenjamo. Ok, lahko bi kakšne jače bremze dal. Najjače bremze, amortizere, mogoče da gremo malo bolj v poden. Najjače amortizere, malo ga bomo olajšali, 202 kg dol. Sklopka športna, da malo bolj šaltal.
Kardan, diferencijal, racing, sine. Mal gume jače, ha? Semi slik, če slučajno kiša pa te fore, veš? Ujebote, 295 vzad. Mora biti čim širša. Pa zamenjamo feltne, tele. Racing bom vzel. 18, ajde. Čeprav 18 so za S2000 že hude, ampak ajmo. Ajde, malo dodamo spred, da bo jača. Vzad malo jača, to je to, kar dajo. Glej, sam 33 konjev da turbo. Ajmo, turbinca. Bije basket, 70 čukov. Buy and install parts. Ok, zdaj smo kupili, smo dali 70 čukov in gremo preveriti dejansko, če smo kaj pridobili na hitrosti. Sam še vedno ga prdeka. Fartkan. Temu se reče odziva na avto, stari. Četata 203. Gas. Kaj je s to bremzo, čo bože? Kašen stik ima tale fucking moj volan. 250 za šalo. 257. V bistvu končne hitrosti ni nekaj večje. Sam res pa, da imamo 2000 obratov še lufta. Nekaj klancev zdaj se zvrtel. Ajmo. On mu kaže 166 dolar. Si normalno, gled to. 168, 271, 273, misliš da smo? Ma noč nam trno šar pred sam gas. Čuti, dosti bo tih baba zmešana. Podiram rekord, gas do konca, 230, gledam meni skuče levo. Levo, ne bom. Pusti me na mer, baba zmešana, rukana. Normalna. To je kar dosadno, kar to pravim življenju. Ne bom tam šar pretu. Jebe. Stari, zdaj le bom prefukal, majke mi stari. Baba zmešana bi bila tih! Če ti reče, daj mi mir! Kurba i čorava, stari, dosadna najka prolja. Ajmo! Stari, ujebote, gled na cesto, konj jebe. Da jebe! Ti kdo je dol tisto tablok tam? Ajde, idemo dejansko kam gremo, kje še nismo bili. Ole, tole, stari, tukaj. Gremo sem, ajde gremo malo vinke. Ajde, zdaj bo koristna pizdarija. Sam težiš mi skozi, kurba. Ločil se bom. Sam čutaš turbo. Zzz. V bistvu športen menjalnik slišiš. Kaj žvižgajo v teli. Ležaj. Uhu. Kupus. Oljke. Škaj jaz probam nekaj z levo bremzat, pa z levo šaltat, tako kot ta pravi racerji, ampak mi ne gre. Udo, vinke, evo, brda. To me spominja, kaj da gre kakšni baby na obisk, ki živi v Brdima, a veš? Kaj pa čez... Drift! Ajmo, malo po njivi, jebi ga. Ker fun story! Zdaj ga uživam, star, vem jaz, kva me paše. Až kad se avto to dere, se ti zdi, da to kleti, a veš? Ne, drž se ceste, konju! O, stari drevo. Drevo, moj neprijatelj. Evo ga. One Piece, evo ga še jedan je. Da ga malo poganjam, dede. Poganji boš ti, ja. Drž se. Oooo! Ker odfuku. Kalandebar. Ne, dolka ti fucking. Drž se ceste. Skoro sem se ubijal, čovjek. Peugeot 205 GTI, hudo. Ajde, Peugeotček. Sam, kad sam jaz smotan, Peugeot. Držim se, jaz. Viš, on ga na polno fura. Ona reli jebote. Gle mene, nuba. Ok, malo se tekmujemo. A i on dela napake, kurac, on ga drifta. Točno, on je čisto drkan. Čisto nadrkan. Čak ti imaš lajfa. Fuck, odeo planine, stari. Ajmo u planine. Jer tamo nema zime. Ola. Skijanje se brzi uči, ne budi glup da sjediš kući. Ola. Pizda mu matra, pobegno je kurbarija, gled kvaj hitar. Prav počaku me, tari, to je pa fun, kad se tekmuješ s kom. Bremzi, onda jesu grajo. Ne, jaz sam mislil, da me bo odbila. Čovjek baš je dejansko bilo zleto dol. Počak me model, no. Pa jaz to prvič peljam, no. Oh my god, če greš prehiter, sam poletiš do, iz gore. Oh my god, great drift, mi je rekel. Ok, model, greva. On je prehiter štartu, to ni fair. Sti normalen, jaz kad bom zletu krivino, bom udaril prečko.
Drsa! Ne mi fucking se obraćat, jebem ti! Gledaj kje je model? Koga jebe, stari? Ja sam otijet po prečki pa sam zaglavio, auspuh isto mi otpadal, ne me jebat. Oh my god, auspuh, gledaj kad sam mi rasfukao auto čist. Ja sam hotu prečku od kole prije. Alo? Shit! Ne moraš zarad kanal, kaj su mi te kamere nastavili? Yo! Kje je on? Gledaj, prehito se ga. Ajde. Dobar, sam da se zgonim, to kaj sneg nije fair. Gledaj ga. Ajde zdaj, kje si frajer, a? Ko sam ga prehitil, stari moj. Za Švicu sam, stari. A ja grem kontra, Butal end. Čak. Butal, ja sam... Ajmo. Ajde. Gledaj. Ko sam umazao auto, človek, baš. Ajde! Stari, tale pa žuje na vitka svina. Prav reli. Ko on dela? Jaz nijem za burek, stari, gledaj, to je do konca. Ko je to za en model? Si ti normalan? Ti prišuješ, da me šel toliko hitar pa dejansko ostal na cesti. Oh my god, nikoli v lifeu dejansko ne bi toliko hitar šel. Kva mi ta baba teži, pizda i čorava i pizda baba tečna ena. Joj! Kje si model, počak me pizda? Gremo po bližanci, koga jebe? Shit the fucking... Oh my god, dobro se ima... Dopadu mi je, spoiler! Ne, počak me model, no? Počak me model! Ne od drevo! Ne od drevo, jebe! Čaki me model, no! Prihajam! Kamion! Ajde gaz, grem za kamion! Tole je fun, stari, jaz sem čist za Švicu. Stari, če pa kamiona ne morem prekteti, pa ujoj, ode mi šajba. Če pa kamiona ne morem prekteti, pa res, pa jaz grem nazaj. Budala ena. Po klancu nas dol, gaz do konca. Nikad v življenju tega ne bi naredil. Nikad! Kva je s tabo, ni gadnarja. Skor sem odlomil, stari moj volan. Ujebote, avto imam čist fukan. Ne! Stari moj, to je pa bila dirka mojega življenja. Ko ne rečem, evo, igrali smo malo Forco, malo sem jo bolj spoznal. Forca ka Forca, ponujati veliko veselja, samo moramo malo časa dati več not. Če vam bi všeč posnetek, stisnite like, share, subscribe. In če želite še Force, napišite spodaj komentar, zakaj si jo želite in kaj bi radi želeli, da počnem. Živite, gamite ga in dobro se imejte, ajde.